Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na isolisoli. Na toso sara tiko na noda iwase ni gauna oqo, sa ikaciwa ni macawa eda sa mai toka kina, oya na lotu, na vanua kei na matanitu na kena ulutaga. Sa vakabula raraba tiko yani vei keda ena yakavi edaidai. Vinaka sara vakalevu na kena dau namaki mai na iwase ni gauna oqo ena Mai TV vata kei na kena ivolamata. E vaka kina da sa rawa ni na sarava tale ga na YouTube, na sa gole tiko yani kina na loma ni vica na katokatoni e sa oti. Da vakavinavinaka vua na itaukei ni bula, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni vakavotataki na bula, rawa ni mai dabe na veiqaravi ena yasana oqo. E vaka kina na idabedabe ni sarasara kei na vakarorogo mai na vanua o vakarorogo se o sarasara tiko mai kina. Sa vinaka, eda sa na gole sara na noda veikidavaki ena yakavi edaidai. Da kidavaka sara tiko na vunivola levu ni lotu Wesele. Eda na vakabula saka vua, sa na qai vakabula vei keda ena yakavi edaidai. Ni sa bula vinaka saka. Na vakalevu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au vakabula tale ga yani vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni tale ga na isolisoli. O ni veitokani tiko mai ena mataka edaidai ena porokaramu ni Mai TV. Ka kena ulutaga tiko na kena dikevi ka raici vakavinaka tale na veiwekani ni tolu na duru. Ka da kila ni vakatoka na turaga bale na Ratu Sukuna na three-legged stool, na vanua, na lotu vata kei na matanitu. Eda tovolea tiko meda vakadeuca vakavinaka sara ena rarama ni yavu ni ka eda vakabauta, me rawa ni vukei kina na noda toso ki liu. Na inaki ga ni porokaramu au nanuma e bibi tiko na porokaramu oqo baleta me rawa ni vakamatatataki eso na ka e sega ni matata vakavinaka sara vei keda, ka na vukei keda na noda toso ki liu ena noda ilakolako ni bula vakalewe ni vanua. Au kidavaki kemuni tiko yani ka nuitaki ni o ni na marautaka ka vakavure vakasama tale ga na veitalanoa ena vakayacori ni siga edaidai. Sa vinaka turaga vunivola levu, ni daru dabe tiko na kena vakaveiwekanitaki. Lotu, vanua kei na matanitu. Raica toka na matanitu dau galala toka o koya. O rau ga na rua oqo, levu na vula dau mai veisolesole tiko kina. Ia rairai bibi meda kila tiko ni noda vakadewataka na bula e bibi na yavu eda vakadaberi keda kina. Na vanua tale ga e tiko na kena yavu. O nanumi ni rairai vinaka tale ga me dau vakamatatataki vakavinaka ya. Vaka tale ga kina na lotu se mataqali lotu cava ga eda lewena, e tiko na kena yavu e dabe kina. De rairai yaga vei au meu tekivu ena kena tovolei me vakamacalataki mada tale vakavanua vakavinaka na vosa oqo eda dau vakayagataka vakalevu, na vanua. Vanua. Na vanua na kena ivakavakadewa rawarawa duadua beka ga au rawa ni solia o yau. Dua na uma tamata se dua na, ia, dua na uma tamata era tiko vata ena dua na vanua, ka tiko e dua na kedra ivotavota se uma qele, ka tu vata na kena itovo, kena veiwekani, kena itovo bula, culture, tradition. Kena itovo bula, vata tale ga kina na kena veiwekani, ka tu tale ga na kena vakabauta, kena vosa, wili kina na kena vosa. Era kovuti tiko kina na kena ivakarau ni nodra veiwekani na lewe ni vanua oqo kei na nodra veisemati kei na veika bula era vakatokayacataki kina me iyalayala ni vanua era tiko kina. Oya na noqu vakavakadewa o yau me baleta na vanua. Na vanua sa i koya na uma tamata era tiko ena dua na vanua ka ra ologi vata tiko ena kena itovo bula, kena ivakarau, ka ra vakabauta vata tiko e dua na ka, ka ra okati tiko ena dua na uma qele, ka tu vata na kena itovo, na kena veiwekani, na kena ivakarau, ka ra tosoi tiko kina na bula vakalewe ni vanua era bula kina. Oya beka na ivakamacala vinaka duadua ni vanua, ni vanua au rawa ni solia. Ka ra sucu kece mai kina e vuqa na ka sa kila tiko. Na kena itovo vakavanua, wili kina na kena vosa, wili kina na kena vakarau ni veiwekani, na veiwekani vakatamata kei na veiwekani kei na veika buli. Tiko nodra kau, tiko nodra ika, tiko na kena icavuti. Ka tu tale ga na kedra, na nodra vakabauta. Me vaka sa kila tiko. Era vakabauta qo na neitou kalou vu, oya, na nodratou kalou vu mai kea, mai kea, na nodratou kalou vu ka. E tu vata tale ga na kena vakabauta. E a ni se bera mai na lotu. E tu vata na kena vakabauta vaka oya. Bale talatala, turaga Vunivola Levu, ni daru lesu tale mada na tudaku ni bera ni cabe na lotu. 1830, ratou na London Mission, Vaka kina 1835. A vaivai na rairai ni gauna oya? Na. Ia na, ni se bera mai na lotu vaKarisito, kila tiko o ira na noda qase era a tu ena ruku ni vakabauta ni levu na kalou. Dua tani nomudou kalou vu mai ka, dua tani neitou. Dua tani nodratou vu. Sa kila tiko na kena vosa. Sega ni dua ga na Kalou eda vakabauta. Monotheism. O ira na polytheism. E levu na kalou. Tu na kalou ni draki, tu na kalou ni wai, tu na kalou ni valu, tu na kalou ni magiti, tu na kalou ni, era vakabauta kece tu na mataqali kalou oqo. Sa dina. Ia, na ivakarau tale ga ni vakabauta vaka ya e bulia na nodra vakarau ni bula. Wili kina na nodra itovo. Wili kina na nodra itovo. E bulia na ivakarau ni nodra bula, na ivakarau ni nodra veiwekani, na nodra veimaliwai. E vakatau tiko ena mataqali yavu ni vakabauta ni kalou era vakabauta. Ia o sa kila tiko ni dabe na lotu kece na tolu ga. Eda vakabauta ga ni dua ga na Kalou, se eda vakabauta ni levu na kalou. O keda na lotu vaKarisito, eda mai vakavulici na kena ikatolu. Sega ni monotheism, sega ni polytheism, trinitarianism. Kalou e lewe tolu, ka dua bau. Qo ratou na lewe tolu qo. Ia. Kalou e lewe tolu, dua bau. Ia o ira na noda qase, au raica ni o ira na polytheism. E levu na kalou. E tu na kalou ni wai, tu na kalou ni kakana, tu na kalou ni magiti, tu na kalou ni valu, tu na kalou ni draki, kalou ni draki. Sa dina. Ira kece ya na ka era tu ena loma ni gauna ni se bera na lotu vaKarisito. Bera tu ni cabe na lotu, dou. Se bera, ia. Sa dina. Ia. Ia, eda raica, e rawa ni da raica, se da vulica na ivakarau ni bula ni vakabauta era tu kina ena ivakarau ni nodra bula. Cava na ivakarau ni nodra bula eda raica? Ivakarau ni nodra bula na veivaluvaluti. Lai yacova sara kena yacaca ca me ra veikanikani. Salavata tiko kei na draki ni Salavata tiko kei na ka era vakabauta, era vakabauta tiko. Kaukauwa cake neitou Kalou mai vei kemudou. Ka lako tu kina na ivalu, na ivalu ya, na kena ivakamacala rawarawa ga, na veisisivi kalou. Kalou era dui vakabauta. Vaka tale tiko na vavala kalou. Io. Sa dina. Ia, so era kaya, era sa lotu tiko na gauna ya. Io. Da qarauna vakavinaka na statement qo. Qarauna vakavinaka na ivakamacala ya. So au sa dau rogoca vakalevu tiko. Se bera mai na lotu vaKarisito, o keda sa lotu rawa tiko. Qori. Sa tu rawa i ke na Kalou. Na taro, na mataqali kalou vakacava? E vei tiko kina na Kalou oqo ni yaco tiko na veikanikani kei na veivaluvaluti? E vei tiko kina oqo? E vei tiko kina na mataqali kalou oqo, ko ra mai tukuna tiko eso ni sa tu oti vei keda na Kalou na gauna ya? E tiko i vei na Kalou oqo e yaco tiko kina na veivaluvaluti, na veikanikani kei na veivakacacani era a cakava tu na noda qase ena veigauna makawa? Kila tiko na gauna ya, gauna ga ni valu, gauna ga ni veikanikani, na gauna ni tiko rerere. Butobuto, e. Gauna ni butobuto. E tiko i vei na Kalou? Ko era kaya. Ko era kaya so. Io. Sega, e se bera mai na lotu na Kalou sa tiko rawa vei keda. Ia, taro levu meda taroga. E vei na vanua e tiko kina? Na mataqali kalou vakacava? Kalou e tokona tiko me ra ia na veivaluvaluti kei na veikanikani. Sa dina. Ia, meda qarauna na mataqali vakamacala sa au kila tiko ni sa kadre vakaukauwa sara tiko na mataqali gauna oqo. Raica tale ga Vunivola Levu sa tekivu buli sara tiko kina na vakasama, e. Ni a kaya tiko i vei na Kalou na gauna ni veikanikani, na gauna ni butobuto ya. Ni ra kaya tiko, keimami sa lotu rawa tiko. Da qarauna vakavinaka eso na ivakamacala era solia e vuqa na tamata ena mataqali gauna vou eda tu kina oqo. Dua tiko na ivakamacala au sa dau rogoca vakalevu sara tiko. Ni se bera mai na lotu, sa tiko rawa vei keda na ivunau. Oi. Sa dina. Iko sa rawa ni rogoca na itukuni qo, era sa dau talanoataka tiko vakalevu. Era lako tiko mai na noda qase, sa tiko rawa mai vei ira na ivunau. Ra buli sara tu eso na kena sere oqo. Qai tavuki na waqa ya mai Yatu Yasawa, lutu kina na kato ni mana ya vata kei na kena ivunau. Ra cabe bula ga mai vanua na tamata. Taro levu me tarogi. Ke ra sa kila rawa tiko mai na ivunau, na cava na vuna era veikanikani kina? Cava na vuna era veivanuvanuti kina? Cava na vuna era sega ni maroroya rawa kina na itovo dodonu, tovo vinaka, tovo savasava e tokoni kina na bula? E tokoni kina na bula. E vei na vanua e tiko kina? Na cakacaka levu duadua qai mai cakava na lotu vaKarisito ni yaco mai na vu ni nodra tavuki, ni ra sa raica ni basika cake e dua na ivakarau ni bula e matalia. Me sa vakauqeta na tiko veilomani, me cegu na ivalu, me cegu na veikanikani, me ra maroroya na bula vakatamata vakaveiwekani. Oya na vuna era gole kina na tamata. Kevaka e so era tukuna, sega, se bera ni yaco mai na lotu, yaco mai na lotu, sa tiko rawa na Kalou. Keimami sa kila rawa tiko na Kalou. Taro levu na tarogi kina. E tiko i vei ka yaco tu na veikanikani qo? O ira na kena bete. Kevaka era bete ni Kalou dina, na cava na vuna era bulia kina na kalou ni valu? Ka yaco kina na butobuto rerevaki sara. Ka da yacova ka kilai o vuravura, e vuravura, e dua na keda italanoa rerevaki sara ni da yacova na uto ni butobuto. Ia mo vakamatea na kemeza ka kania sara. Dua tani sara na vatavata. E sa dua tani sara na kena ivatagi, de dua tani vei keda. Da vakasamataka na history ni veiyasai vuravura. Era sega ni lai yacova sara. O keda da yacova. E sa tiko na Kalou. Ia, e so ra tukuna tiko, sega, sa tiko oti kea na Kalou. Sa tiko oti kea na Kalou. Ia na veikanikani e lako ga. Io, lako na veikanikani, era tara koro na veibarainisavu me ra taqomaki ira rawa. Na koro ko eda sa qai tiko kina qo, na koro ni rarama. Koro ni veisaututaki. Sa oti na nodra vakoro ena koro ni valu, na gauna ni butobuto ya, ka caka tiko kina na veivaluvaluti kei na veikanikani. Ia oya na taro da taroga keda na gauna qo ya. Kevaka e so era tukuna tiko, sega, sa tiko oti na Kalou ya. Ia, a cava era bula rerere voli kina na noda qase, me ra tara koro na veibarainisavu, na veiulunivanua, me ra taqomaki ira tu kina ni sa lako tu na ivalu, na ivalu, na ivalu, na italanoa wale ga na nodra bula, na ivalu, na ivalu, na ivalu. Lai valuti na koro koya, vavuai, ratou qali mai ke, tou kaukauwa tale qo, ratou lai valuta tale na yavusa ya, vakamalumalumutaki, ratou qali mai ke. Me yacova na gauna mai yaco mai kina na lotu vaKarisito, vakarewa na kuila me da sa rarama, era da sa dui tutu na veivanua. Ni so era veitokiyaki ena vuku ni valu qo. Oya na cegu taro levu. Io, au daru veitalanoa tiko nikua. Dau tesitaki na ka vakayalo ena tolu na yavu. Dua, me matata vakavinaka, e tekivu vakacava? Kena ikarua, na cava na ibalebale ni bula e solia na mataqali vakabauta vakalotu qo? Kena ikatolu, na itovo vinaka cava e vakabibitaka? Kena ikava, me matata tale ga na kena itinitini. Origin, meaning, morality, destiny. Na itinitini ko dau ka bibi. Io, ratou na ka kece qo. Dua na ka vakayalo o via x-ray taka, x-ray taki ratou na ka e va. Na cava na kena italanoa? Na cava na kena italanoa ni kena tekivu? Tauyavu vakacava? Tauyavu vakacava? Na lotu vaKarisito, na vu ni noda cuva kina ko vuravura dede, e matata vakavinaka na cava? E a bulia na Kalou na vuravura. Ia na nodra tukuna na noda qase, e buli vakacava na vuravura? Kena ikarua, na cava na ibalebale ni bula? Matata vakavinaka ga na lotu vaKarisito, e yavutaki ena Kalou eda vakabauta, ni matata sara tiko vakavinaka na ibalebale ni bula. Na cava? Eda buli meda ucuya tiko na Kalou qo. Na itovo cava e tiko vua na Kalou qo eda ucuya? Eda ucui koya ena loloma, eda ucui koya ena bula savasava. Kena ibalebale ni veisaqasaqa sara ga kei na ivalavala ca, kei na itovo ca, na vakamate tamata, na laba, na veikanikani. Ka kena itovo na kena vakabibitaki na loloma. E rua na nona itovo na Kalou. Sa loloma na Kalou, sa rarama na Kalou. Na cava na itovo vinaka? Na itovo kece oqo era rume mai se ra sucu mai ena itovo ni Kalou eda vakabauta ka vakasucuma na itovo oqo. Ka matata tale tiko ga na kena itinitini, na cava? Na matata tiko vakavinaka ni tiko na kena icavacava. Eda na cava kece ena mata ni Kalou ni sa oti na nomu gauna ni bula e vuravura. Matata vakavinaka. Ia, kevaka eda vakabauta ni Kalou ena vanua, e x-ray-taki vakacava? Cava na nona itukutuku ni kena tekivutaki na vuravura? Cava na kena itukutuku ni balebale ni bula? Na cava na nona itukutuku me baleta na icavacava ni bula? Ira kece oqo na ka me dau saravi vakavinaka. Ia, kena ibalebale kevaka eso e tukuna tiko mai, sega, ai sa tu oti kina na Kalou. Ia, e vei na vanua e tiko kina na itukutuku matata duadua era na solia mai me rau sota, correspond, me rau sota, me rau sota vakavinaka vata kei na ivakarau ni bula eda a kunea vei ira ni se bera ni yaco mai na lotu i ke. Na itovo ni bula cava ya? Veiraravui, veivaluvaluti, yaco sara na veikanikani, na veivakarusai, ka yali sara ga vakadua kina na ka, na bibi ni bula vakatamata, na loloma kei na maroroi kei na bula savasava. Rarama, bula rarama, savasava. Via matata sara toka ga. Bibi sara toka ya. Ni da raica na kena sa mai cabe na lotu, so na itovo makawa sa dodonu me luvati yani, eda se kauta tiko ga mai. Vinaka. Kila tiko e vuqa na noda itovo vakavanua era buli mai na gauna ni butobuto. Na itovo vakavanua kece ni iTaukei e buli mai ena gauna ni butobuto. Sa dina. Ia, ni sa yaco mai na lotu, sa qai tauvulona. Tauvulona na itovo kece oqo. Era sa qai qera laivi yani na itovo ka sega ni tao rawa ena lawa, na lawa e tagavi kina na itovo vakavanua. Au tukuna tiko, e rua ga na lawa bibi: na loloma kei na bula. O na raici Jisu tiko ni mai butuka na vuravura ni bula vakatamata. E rua na principle ni bula e tutaka tiko. Tutaka tiko na loloma. Tutaka tiko na kena maroroi na bula. Love and life. Na ka kece, na itovo se na ivakarau kece e caka, veisaqasaqa kei na ka e rua oqo, o na raici koya ni vosa rawa kina vakadodonu. Sega ni rere, sega ni ririko me saqata. Kena ibalebale ya, o keda ni yaco mai na itukutuku vinaka i ke, qai tauvulona na itovo vakavanua era a kauta tiko mai na noda qase ena gauna ni butobuto. E levu sa qera ga yani vakataki koya ni sega ni tao rawa ena lawa au tukuna tiko. E vuqa vei ira era sega ni tokona na bula. E vuqa vei ira era sega ni rarama me tokona na loloma, ka ra sa na yali ga yani. Sa qai vo tiko ga mai vei keda e vuqa na itovo ka da raica tiko kina e rua na ka ya, ni tokoni tiko kina na bula, tokoni tiko kina na bula, tokoni tiko kina na bula, ka salavata tiko kei na rarama ni bula e dodonu meda bula kina. Ia, sega ni se oti na itavi ya, sega ni se oti. Nona cakacaka tiko ena veigauna na itukutuku vinaka me tagava yarayara tiko, tauvulona yarayara tiko na itovo vakavanua kece. Niu cavuta na itovo vakavanua, na itovo vakavanua eda bulia vou tale ga. New culture. Oi. So qai mai buli ga na. Levu na itovo vanua vou eda bulia cake tiko ga qo ni sa toso tiko. Eda bulia cake tiko ga ni sa toso tiko. Sega ni koya na kena koya. Ia, na tradition ya. Io. Na culture, na itovo eda vakaitovotaki keda tiko ga kina. Io. Ka sa sucu mai meda vakamatautaki keda tiko kina ni sa toso tiko ga na gauna ni noda ilakolako ni bula. Ena nona itavi tiko na kosipeli me tagava tiko, tagava tiko, tagava tiko. Tauvulona tiko, tauvulona yarayara tiko. E levu na culture ni gauna vou vele cake da sa tiko kina oqo. E dodonu tale tiko ga me tagavi tiko, tagavi tiko vakavinaka. Ni sa viavia ra ciqoma mai na tamata me sa ivakarau ni nodra bula tudei. Io. Na ivakarau me lai bulia na itovo. Na ivakarau one off. Ni sa wasoma, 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 sa laki buli me dua na itovo. Dina sara. Levu na gauna sa, na gauna eda sa bula tiko kina sa veve vaka tiko. Io, sa vaka eda ciqoma mai ni sa dua na norm ni bula. Qori. Dua na itovo bula. Me sa tudei. Me sa tiki sara ni bula. Me sa tiki ni bula, maroroi. Ia, e ya na vanua e bibi tiko kina na itukutuku vinaka me tagava tiko. Tagava tiko ena rarama ni tukutuku vinaka ni tovo ni Kalou e rua au tukuna tiko. Sa loloma na Kalou, sa rarama na Kalou. Savasava. Matata sara, Vunivolevu. Ni da sa mai lotu, e cava mada eda se vakabulabulataka tale tiko kina eso na itovo makawa? Sa tiko rarama. Ia, ni da sa mai tu ena loma ni rarama ni lotu vaKarisito, eso na itovo vakavanua era buli mai na gauna ya, ni mai laurai vata kei na gauna vou da tiko kina oqo. Eso na itovo era maroroi voli tiko mai baleta ni ra tokona tiko na bula. Era tokona tiko na bula. Kena tokoni vakavinaka tiko na bula. Me vaka beka oqo e dua na kena ivakaraitaki. Na tiko vakaveiwekani. Dua na itovo vakavanua, e. Sa dua nomu oga. O muria mai nomu sala vakadra ga ni veiwekani. Mai vei au, tou lai qarava yani nomu oga. E muria tiko na sala ni veiwekani ya. Cava na vu ni nodra sega ni qera laivi na itovo vakavanua oqo? Qori. Sega, e tokona tiko na bula. Tokona tiko na noda bula. Ena gaunisala rarama oqo, e? Gaunisala rarama, me maroroi kina na tiko, maroroi na veiwekani, maroroi tale ga. Ka maroroi tiko kina na ka levu duadua. Na tiko vakaveilomani. Na tiko vakaveilomani, ka kena wakatu tiko na loloma. O sa kila tiko, na lotu vaKarisito kena yavu tiko na tiko vakaveiwekani. Na dau cavuti tu na kena ivosavosa, na lotu vaKarisito na lotu ni veiwekani. Baleta na cava? Ni Kalou e tiko vakaveiwekani. Tiko vakaveiwekani vakacava? Kalou e le tolu, dua bau. Ni bulia na vuravura, o na raica ni vakayagataki kina na vosa ni veiwekani. Tou bulia na tamata me itovataki kedatou. Sega ni vakayagataki kina, au na bulia na tamata me itovataki au. Tou bulia na tamata me itovataki kedatou ka me ucui kedatou. Ratou tiko vakaveiwekani. Na vu ni nona yavu ni vunau levu duadua na lotu vaKarisito na loloma. Baleta na loloma na iyau ni veiwekani. Gauna e mate kina na loloma, e mate na veiwekani. Ni mate na veiwekani, e mate na koro, mate na vanua, mate na tiko vakalewe ni vanua. E mate. Ya na vuna na rogoci Jisu tiko kina ni vunau tiko, ka tukuna tiko, e sa ivunau levu duadua na iVola Tabu taucoko na loloma. Baleta na cava? Na lotu vaKarisito e yavutaki tu ena bula vakaveiwekani. Ia vinaka turaga kei na marama, qo na lotu, na vanua kei na matanitu. Da vakavinavinaka sara tiko ni tiko na Vunivola Levu ni Lotu Wesele, na italatala levu ni Suai, ka mai cau tiko vei keda ena dua tale kena iwasewase, na ikaciwa ni wasewase eda sa donuya sara tiko. Sa vinaka Vunivola Levu, ni sa basika na lotu vaKarisito, basika tale eso na veimata vakabauta ena loma ga ni lotu vaKarisito, ka coqa tale kina na ivakavuvuli vaKarisito. E cava e sega ni coqai kina na ivakavuvuli o ira na tawa vakabauta, nodra sagai mera kau mai ena vuku ni nodra, mera vakabauta na lotu vaKarisito se ra kau mai na loma ni lotu, e? Qo ena loma ga ni lotu, sa bula rawa tu, tete na wakana, basika tale, coqa tale. Vanua qori, vanua qori eda na raica kina na kena maroroi tu ena noda bula se bula vakalewe ni vanua. Na galala. Na taro qori na taro ni galala. Taro ni galala e tiki tu ni noda yavu ni vakavulewa ni matanitu, noda matanitu lomani qo. Galala ni vosa, galala ni vakautukutuku, galala ni vakabauta. Era curu kece tu ena loma ni noda galala. Ni balebale ya, ni sa tadola sara tu ga ena rawa ni vakadewataka na cava ga e rawa ni vakaraitaka kina nona vakasama na tamata, wili kina na ka e vakabauta. Ia, ena basika vakalevu, e levu se bera mai. Cava nomuni rai? Ena levu tale? Io, se levu. Bera se levu mai. Levu mai. Baleta cava? Sa tautala na katuba ni galala ni vuravura eda tu kina. Kena vuravura. Tiki tu ni noda yavu ni vakavuvuli oya, da marautaka ni vatu ya. Dina. Ia. Na ka ga meda qai taroga i kea. Na cava na vanua, e vei na vanua eda biuta meda tautauri mai kina? Dina. Ya na vuna e bibi kina na noda vakabauta vakalotu. I vei na vanua meda tautauri mai kina? Io. Point of reference. Da tautauri tu mai kina. I vei na vanua eda tautauri mai kina, Vunivalu Levu? Naka. Ya na taro meda na dau taroga tiko na veigauna. Ke o muria e dua na yavu ni vakabauta, e vei na nomu point of reference? Ke o vakabauta na vanua, e vei na vanua e tiko kina na vanua o tautauri mai kina? Ke o vakabauta ni dua na ka e vakatokai tiko ni Kalou na vanua. Oi. I vei na ivakadinadina? E vei na vanua se cava e tiko ena loma ni vakabauta oqo ena vukei iko tiko mo raica tiko na ka dina, na ka dodonu kei na ka savasava mo tautauri tiko mai kina? Na lotu vaKarisito, na iVolatabu. Yavu sara. Io. Na lotu vaKarisito e tiko na iVolatabu. Ni ko lako cala ena tukuna tiko vei iko na ivola. Na ivakarau dodonu kei na ivakarau cala o cakava, o na taura tiko mai ena ivola oqo. Ya na ka e bibi tiko kina na lotu vaKarisito. Kei na veilotu tale eso e tiko na nodra. Au kerekere, Vunivalu Levu. Toboki kedaru na gauna, sa na mai cava toboki. Vinaka vakalevu. Sa vinaka na lotu, vanua kei na matanitu. Sarava na kena tokaruataki na Siga Tabu, vaka kina bogi levu ni Moniti. Yacova na macawa ka tu mai, na nomuni dau ni veiqaravi, Alipati Naitini, vakacegu vinaka, ni kalougata, ni sa moce.